Słowo beton w połowie z naszych języków i to niekoniecznie rodzinami. Mamy ponad połowie, mamy słowo beton, tak jak po naszemu. Po rosyjsku tak jest, po niemiecku tak jest, po holendersku tak jest i po francusku tak jest, bo to francuskie słowo jest beton. Natomiast Szwedzi mówią tak samo, tylko sobie dodają jeszcze g na końcu. Prawdopodobnie dlatego, że n by im trochę zaniknęło, oni by przeczytali beton, jakby to n, więc jak dadzą g na koniec, to bardziej tonuje się beton, beton. Natomiast Francuzi, Anglicy mają, jak wiadomo, concrete i Włosi mają, i Japończycy od nich mają concurito. Natomiast może dlatego, że beton sprowadziła Kurafune, czyli czarna flota komandora Perry'ego. Wcześniej to deski, wiadomo raczej. Natomiast, no oczywiście to jest trochę przesada, bo tam było trochę kamiennych i innych konstrukcji. Dobrze, calcestruzzo, bardzo głupie słowo, dziwne po włosku, calcestruzzo, a Hiszpanie hormigon. Hormigon, ciekawe, prawda? Także Romanie są podzieleni, a wszyscy naśladują Francuzów.